Em francês a gente corta bastante palavras, né? Bastante. Eu vou dar aqui algum exemplo aqui. La faculté. La faculté igual a faculdade em português. A faculdade, entendeu? La faculté. Pode dizer também em francês la fac. La fac. Je vais faire la fac. Assim, é corta aqui. La fac. La géographie. La géographie, la géo, la géo, la géo, la géo, j'aime la géographie, j'aime la géo, eu gosto da géographie, entendeu? Un appartement, tipo um apartamento, un appartement, un appartamento, un appart, a gente corta aqui, un appart. Je veux un appartement. Je veux un appart. Quero um apartamento. Un professeur. Tipo, um professor. Un professeur. A gente corta aqui. Prof. Un prof. Un prof. Nous avons un nouveau professeur. Nous avons un nouveau prof. Temos um novo professor. La publicité. A publicidade, entendeu? La publicité. La pub. La publicité. La pub. Um exercício. Um exercício. Em português. Um nexo. Escuta aqui. Essas aqui, eles tiram isso e eles colocam aqui um O. Exo. Aqui, escuta aqui. La publicité. La pub. Um exercício. Um nexo. Entendeu? La faculté, la fac, la géographie, la géo, un appartement, un appart, un professeur, un prof, la publicité, la pub, un exercice, un exo. Tem bastante exemplos que nem esses, tem bastante.